Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Duh, yang gua duwâ'ân sè ngajhi kèna. Oke. Ayo, osom jân, osom jân, salah osom ta' cèthak, ta'. Malem gua duwâ'ân dhiyâ. Apa malem sè duwâ'ân? Ta' cèthak malem, Tad. Manja'. Oke. Malem manja', Tad. Ta' cèthak, Tad. Bismillahirrahmanirrahim. Sampon, pola bâdâ pertanyaan. Èngghi, Tad. Napa? Mon manabi nyarè binè sè kana' apa, Tad? Yâ nyarè sè glowing, no. Sabinè kènè' la binèyan. Pola jhâ' kemmè bânnè jhâ' binè. Manabi nyarè rèng binè', calon istri, sanèka calon binè'. Dhâbuna Rasulullah nèka empa' orèng binè' nèka èkabin. Sèttong karna dhunnyana, nomer duwâ' karna katoronanna, nomer tello' karna karadhinanna, nomer empa' karna aghâmana. Maka sarè orèng binè' sè bhâghus aghâmana, maka sampèyan nèka bhâkal sennengnga, ca'èpon Rasulullah. Sè nomer duwâ', Rasulullah adhâbu, "Ad-dunya mata'un wa khairu mata'iha al-mar'atus shalihatu." Dhunnya nèka kanèkmadhân, bân sabhâghus-bhâghussa kanèkmadhân panèka orèng binè' sè soleha. Dhâddhi sampèyan manabi nyarèya calon istri, calon binè', ghi' nyarè sè soleha, ampon ta' osa glowing. Kenapa makè glowing manabi atèna ta' bhâghus? Nèka ta' bâdhi, ta' kèra mabhunga. Paham, ghi? Oke. Yâ, dhâddhi manabi nyarè rèng binè' sampèyan nyarè Soleha. Soleha, ta' osa sè glowing, cokop sè bhâghus atèna bhâi. Sampon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dâ' ramma dulu, Wing. È dinna' bâdâ ko'-nako' sè la na'-kana'. Ta' bânnè ko'-nako', ko' lapar nyarè. Papa kènè pencegè, pencegè terro. Maso' mon korong sètan lekkan pencegè marèna. Nih, ya' bâdâ cobik. Tora pas ngenneng ngedde. Keluar sekali, Ki. Ki. Aduh, Nu. Apa, Nu? Tindatin rupa. Aduh. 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 Ampun. Ampun, ta' rantengngaghi, yâ. Ampun, ta' rantengngaghi, yâ. Bâdâ apa? Kè buru bâdâ tindatin. Tindatin apa? Sè potè, ro. Sè potè, marè ngajhi. Iyâ. Dâ' emma ghellâ', Kè. Sapa sè ngajhi? Ustad. Oh, toju', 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 toju'. Bâdâ apa? Toju'. Dua tambah pètto' sama dengan pètto'. Rajâ Bu Misno èpapolong bân Bu Misto arassa pettès. Tapai, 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 tapai. Mellè 2.000 gratis sabulunang. Tapai, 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 tapai. Mellè 5.000 gratis sagudang. Tapai, tapai, tapai. Mellè 10.000 gratis 10 gudang.